Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев страхлакан компани ӗҫченӗсемпе, потребительсен кооперацийӗнче тӑрӑшакансемпе тӗл пулчӗ. Раҫҫей патшалӑх страховани компанийӗ совет тапхӑрӗнчех йӗркеленнӗ. Ҫак компани паян та Раҫҫейре пурӑнакансене тӗрлӗ енӗпе страхлать. Регионсенче 3000 ытла агентство уйрӑм уҫнӑ. Чӑваш Енре 29 уйрӑм ӗҫлет. Вӗсем 55 тӗрлӗ пулӑшупа тивӗҫтереҫҫӗ. Автомобиле страхлассинчен пуҫласа ятарлӑ промышленноҫ проекчӗсене упрасси таранччен. Компани пуҫарӑвӗпе Чӑваш Енре чи лайӑх страхлакан агентсен клубне йӗркеленӗ. Хӑйсен ӗҫне юратса тӗплӗ пурнӑҫлакан ӗҫченсене Михаил Игнатьев саламларӗ. Унта Михаил Игнатьев Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче пухӑннӑ Чӑвашпотребсоюз ӗҫченӗсемпе тӗл пулчӗ. Фойене кӗнӗ-кӗменех коопераци пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ куравпа паллашма май пур. Потребительсен кооперацийӗ уйран пуҫласа лавкка таран ярӑм йӗркеленӗ. Чӗр тавара тирпейлекенсем, ял хуҫалӑх продукцине сутакансем хӑйсен ӗҫне пур енлӗн кӑтартнӑ. Тем те пур кунта. Улма-ҫырла консервӗсем, консервланӑ пахча ҫимӗҫ, салатсем, тӑварланӑ ҫимӗҫсем. Продукци вырӑнти, экологи тӗлӗшӗнчен таса пулнине пӗлнӗ май нумайӑшӗ астивсе пӑхрӗ. Чӑвашпотребсоюз суту-илӳ, производство, хатӗрлев, общество апатланӑвӗ енӗпе аталанса пырать. Ҫуллен тӗрлӗ шайри бюджета 600 миллион тенкӗ ытла хывать. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Андрей Шоклев, Республика.